Glory to God. Amén. Welcome to the house of God. Bienvenidos a la casa de Dios. Where we left off, we were talking Estuvimos hablando about the laws of love and change. de las leyes Of love and change. del amor y del cambio. Amén. These very same laws that we must have written in our minds and placed within our hearts. Que el amor tiene que estar en nosotros y tiene que ser escrito en nuestros corazones. Amén. Written in our minds and placed in our hearts. Escrito en la mente y puesto en los corazones. Amén. For everything that comes out of your mouth comes from within your heart. Porque todo lo que sale de tu boca viene de tu corazón. So if you were to have the laws of love and change within your heart, Que tenemos que tener esa ley del cambio del amor en nosotros. then all that we say is in the name of the Lord. Y que todo lo que hagamos o digamos lo hagamos en el nombre del Señor. Right? ¿Correcto? The world is ever changing. The world is ever changing. El mundo siempre cambia. Está en proceso de cambio. Does the world need to continue? Does this earth need to continue? El mundo tiene que continuar. Entonces esta tierra también. Let's go to Isaiah 65 verse 17. Vamos a ir a Isaías 65:17. Amén. And I would like to ask my mother if she could read this, please. Amén. La mamá de ese muchacho, si lo puede leer, por favor. Amén. 65:17. Amén. La mamá de ese niño. Amén. Gloria a Dios. Cristo vive. Amén. De ese hombre joven, por favor, la mamá. Amén. Lectura. Isaías 65:17. Amén. En el nombre de Jesús. Porque he aquí que yo crearé nuevos cielos y nueva tierra. Y de lo primero no habrá memoria, ni más vendrá al pensamiento. Amén. I'll read it in English now. Yo lo voy a leer en inglés ahora. For look, I create new heavens and new earth. Past things will not be remembered. They will no more come to mind. Amén. Past things will not be remembered. Lo pasado no vendrá a memoria. Amén. Does that include our sin? Eso incluye nuestro pecado. Amén. So whatever is forgotten, Cualquier cosa que sea perdonada Amén. it shall be forgotten. va a ser olvidada. Amén. It will be thrown in the sea of the forgotten. Será lanzado al mar del olvido. Amén. But wait, Pero espera, the world, the earth will continue. el mundo y la palabra continuarán. Amén. So does that mean that we will always have to have the laws placed within our heart and written in our minds? ¿Será eso que acaso tiene que estar escrita en nuestros corazones y leída en nuestra mente? Aleluya. ¿Traída a nuestra mente? Amén. Placed in our hearts and written in our Puesta mind.
en nuestros corazones y leída con nuestra mente. Amén. For the Word of God says La that we palabra- are forever to have that in our hearts. La palabra Forever de Dios write it in dice our que por minds. siempre lo tendremos en nuestro corazón y por siempre lo tendremos en nuestra mente. Amén. Forever means forever. Siempre significa siempre. So does Amén. that mean that the earth has to continue in order for there to be a forever? Eso significa que la tierra tendrá que continuar Amén. con el en el sentido de que esté ahí Forever, por Amén. siempre. right? Amén. ¿Correcto? Eternities, right? Eternidad. Amén. So does that mean Eso significa that there will be other creations que habrá otras creaciones de casualidad. Amén. that will have to have these laws placed within their hearts and written within their minds? ¿Será que tiene que estar escrita en nuestros corazones? Placed in the hearts. Puesta es escrito en español. Se puede utilizar de las dos formas, discúlpame si no comprendías eso. Y leída con nuestra mente Amén. o recordada. Isaiah 66, verse 22. Isaías 66, 22. I would like my aunt to read this, please. La tía de este hombre joven, por favor, que lo lea. 66, verse 22. 66, 22. 66, 22. Isaías. Siguiente página. Tía de este hombre joven, por favor, léalo. Glory to God. Amén. En el nombre de Jesús. Porque como los cielos nuevos y la nueva tierra que yo hago permanecerá delante de mí, dice Jehová, así permanecerá vuestra descendencia y vuestro nombre. Amén. For just as the new heavens and the new earth that I am making will continue in my presence, says Adonai, so will your descendants and your name continue. Amén. Your descendants and your name. Tus descendientes y tu nombre. In the time of the Bible, En el tiempo de antiguo en la Biblia, your name was everything. tu nombre era todo. Aleluya. Tenía un He who significado. doesn't have a name does Amen. not have an identity. Amén. Again. He who does not have a name does not have an identity. Aquel que no tenía un nombre No tenía identidad. no tenía identidad. Amén. Amén. But guess what? Pero ¿sabes qué? We are not supposed to care about our identity. We are to give our names to God. No tendríamos que preocuparnos de nuestra identidad. Tenemos que darle nuestro nombre a Dios. Amén. Amén. That's why our names will continue. Y así es como nuestro nombre continuará. Amén. Because it is written in the book of life. Porque será leído o escrito en el libro de la vida. Amén. Amén. For if you go to hell, you do not bring your name. Si tú vas al infierno, no traerás tu nombre. Aleluya. Amén. Let's look at the parable that Jesus spoke of the rich man and Lazarus. Recuerda la parábola que Jesús hizo del rico y de Lázaro, el pobre o el mendigo. Amén. The rich man had a name, El hombre rico tenía nombre, but Jesus never said the name. pero Jesús nunca mencionó el nombre de ese hombre. Amén. Because Amén. he did not give his name to God. Porque él no se lo dio a Dios. Amén. Lazarus gave his name, his identity, his will to God. Lázaro le dio su nombre
identidad a Amén. Dios para que lo Amén. vieran. Amén. Lazarus himself forgave the people who were throwing insult to his face. Lázaro perdonó a la gente que le ofendía. Amén. Aleluya. ¡Santo! Forever shall we keep the commandments. Por siempre tienen que ser guardados los mandamientos. Amén. Right? Amén. ¿Correcto? Even after death? Después de muertos también. Amén. Amarás al Señor tu Dios por sobre todas las cosas. Over everything. Everything, right? Todo. Through all eternity, right? Por toda la eternidad. ¿Correcto? Amén. The Apostle Paul, or Peter, El apóstol Pedro. Pedro revealed this transformation. revela esta transformación. Let's go to 2 Peter verse 3. 2 Peter 3 verses 10 to 13. Segunda de Pedro 3, 10 al 13. Segunda de Pedro 3, Amén. del 10 al 13. I would like Brother Manny to read this, please. El hermano Manuel, si lo puede leer, por favor. El tío de este joven. Dice así en el nombre de Amigo de este Jesús. joven y hermano. Segunda de Pedro 3, 10 al 12. Pero el día del Señor vendrá como ladrón en la noche, en el cual los cielos pasarán con gran estruendo, y los elementos ardiendo serán deshechos, y la tierra y las obras que en ella hay serán quemadas. Puesto que todas estas cosas han de ser deshechas, ¿cómo no debéis vosotros andar en santa y piadosa manera de vivir? Amén. Esperando y apresurándoos para la venida del día de Dios, en el cual los cielos encendiéndose serán deshechos y los elementos siendo quemados se fundirán. Amén. Pero nosotros esperamos según sus promesas cielos nuevos y tierra nueva en los cuales mora la justicia. Amén. Thank you. Now I'll read it in English. However, the day of the Lord will come like a thief. On that day the heavens will disappear with a roar. The elements will melt and disintegrate. The earth and everything in it will be burned up. Since everything is going to be destroyed like this, what kind of people should we be? You should be led holy and godly lives as you wait for the day of God and work to hasten its coming. That day will bring on the destruction of the heavens by fire, and the elements will melt from the heat. But we, following along with his promise, wait for new heavens and a new earth in which righteousness will be at home. Esperemos en casa. A new heavens and a new earth. Cielos nuevos y tierra nueva. Everything will be gone. Todo se va a ir. Desaparecer. Los pasados cielos y las tierras y la tierra pasada pasarán. Amén. The elements will melt and disintegrate. Los elementos se desintegrarán. Amén. There are four important things that must happen on the coming of Christ. Hay cuatro cosas importantes que deben pasar antes de la venida de Cristo. No, at the coming of Christ. Por eso, para nosotros se dice al revés, o a la venida de Cristo, ¿no? Poquito antes es
A little before. Yes. Jesus Christ. Antes de que Cristo pise tierra, para que comprenda. Jesus Christ will return with these very important things. Jesucristo Va a regresar con estas importantes cosas. con estas cosas importantes. His own resurrected kabod glory. Con su gloria de cabot de resurrección. Amén. Aleluya. His Father's resurrected unbegun kabod glory. La gloria del Padre No no engendrado. engendrada. La gloria de no engendrado. La gloria no engendrada del Padre. Y Kabod. la gloria de los ángeles. Amén. Yes, Que es la his gloria de angels kabod también. kabod glory, and his overcoming bridal armies, who will be riding upon their white horses of faith. The bride. Va a venir con los caballos blancos de la esposa. Va a venir junto con la O, si no esposa. hablas más despacio eso porque está muy His overcoming bridal armies, who will be riding upon Con los their white ejércitos. horses of Con los faith. ejércitos de los caballos Y él blancos. vendrá con sus miles de ejércitos con caballos blancos. Amén. These bridal armies Estos ejércitos brillantes o vestidos de lino fino, Amén. blanco y resplandeciente, are overcoming. Terminarán viniendo. vendrán con él. Vendrán con él. They are overcoming. They overcame the temptation. Ellos sobrepasaron o resistieron la tentación. Amén. Does that mean that they have the laws of love and change in their heart and written in their minds? ¿Será acaso que ellos tienen la ley escrita, la ley del amor y del perdón o del cambio en sus corazones? Amén. Escrita en sus corazones y, la ley, y en sus mentes. Amén. For the white horses of faith Porque los caballos blancos de fe, de la fe, will not carry no puede sentarse nadie a sinful or a dirty bride. pecador. A dirty bride will not sit on these white horses. Una esposa sucia no se puede sentar en un caballo limpio. Amén. So that means that their hearts must be filled with the laws of love and change. Eso significa entonces que la ley tiene que estar escrita en nuestros corazones. Amén. Llenos de la palabra. Filled with the love of God. Amén. Llenos De la palabra de Dios. de la palabra de Dios. Those who took the laws and placed them in their hearts Aquellos que toman la palabra y la ponen en sus corazones y la hablan, Amén. they will fight alongside pelearán the Lord. al lado del Señor. Amén. Right? ¿Correcto? Amén. But before you can do that, you must fight here on earth. Pero antes de tú poder hacer eso, tendrás que pelear aquí en esta tierra. Amén. One of those struggles that we hold is forgiving. Uno de esos batallas que tienes que vencer es el perdonar. Amén. Una de esas tribulaciones o batallas. Forgiveness is the last thing that we want to give to our enemies. El perdón es lo último que le queremos dar a nuestros enemigos. Amén. Last Sunday, El domingo pasado, I was watching a little movie with my mother and aunt. estaba viendo una pequeña película con mi madre y con mi tía. It was about this special man. Era acerca de un hombre especial. Amén. This man had the biggest heart that I could see. Y este hombre tenía el corazón más grande que yo nunca había visto. Amén.
Gloria a o era Dios. de grande corazón. His father abandoned him as a child. Su papá lo abandonó cuando él era pequeño, Amén. All because he was a special one. solo porque él era especial. Now me thinking, wow, he must hold a lot of hatred and anger for that man. Cuando yo vi eso o supe eso, dije, este hombre o este personaje debía haber guardado o estado enojado con su padre. Amén. When it's the Por opposite. mucho tiempo, pero fue todo lo opuesto. He loved his father. Él amaba a su padre Amén. He forgave his father y él perdonó y olvidó a su padre Amén. without even knowing him. sin siquiera haberlo visto. Amén. And I asked myself, what is this? Y yo me pregunté a mí mismo, ¿qué es esto? Amén. Your father abandoned you. Tu padre, dije, su papá lo abandonó. Amén. And yet you still love him? Imagínate, mí mismo, y todavía lo ama. When this psychologist was looking for the man's father, Cuando los psicólogos buscaron por el papá de este hombre, de este personaje, it came the time when he wanted to meet him. llegó el tiempo de que él tenía que reunirse con su papá. Amén. And I was expecting Y yo esperaba that his true feelings would come out in front of his father. el verdadero sentimiento saliera en contra de su papá. Amén. That all this anger and hatred that he's holding down will finally explode right in his face. Que ese enojo, ira y contienda en contra del papá que él había reprimido saliera. But no, Pero no, he gave him a hug. él le dio un abrazo He was happy to see his father for y the very first estaba time. feliz de ver a su papá. And I looked at myself and I said, Y yo me miré a mí mismo y me dije, I have a lot of problems. tengo muchos problemas. Amén. Ya. There were so many days where I wanted to see my father, Hubo muchos días en los cuales yo quise ver a mi padre and tell him to his face, y decirle en su cara, you abandoned me, me abandonaste and now I will abandon you. y ahora yo te abandono a ti. And even after, Incluso después, I've wanted to forgive my father, quise perdonar a mi padre, but I couldn't. pero no pude. This hatred and anger Ese enojo dentro de mí became part of Vino. me. y me dominó. It was a part of me at that point. Hasta ese punto me dominaba, era parte de mí. It would be like cutting off my own hand. Y estaba como a punto de como si me cortara mi propia mano. Amén. It was that attached to me. Estaba pegada a mí. Eso, quise cortarlo como si fuera mi propia mano, pero era algo mío. Estaba ahí pegado. Amén. And after seeing that, Y después de ver eso, I cried like the biggest crybaby I've ever had. lloré como el niño, el más grande niño que nunca haya tenido. Amén. And I asked God, Y le dije, Señor, help me forgive him. ayúdame a perdonarlo. Amén. Y perdóname, Because I want to forgive him. porque quiero perdonarlo. Amén.
I want to love him. Quiero amarlo. Because in this story, Porque en la historia, the psychologist's son el hijo del psicólogo was like me. era como yo. Amén. He didn't know his father. Él no conoció a su padre. Amén. He grew to despise him. Él creció por sí mismo. He didn't want to be with his father. Él no quería estar con su padre. And when his father tried to make a relationship with him, Y cuando su papá trató de hacer una relación con él, he pushed him away. él lo rechazó. Amén. And I just see like my father tried to make a relationship with me, a father-son relationship. Y ahí pude ver como lo mismo que hizo mi padre conmigo, que trató de tener una relación conmigo, yo lo rechacé. Amén. Because I didn't want to forgive him. Porque no quería perdonarlo. Amén. Even now, Incluso ahora quiero to forgive him, perdonarlo, pero it'll be like cutting off my own hand. sería como cortarme mi propia mano. It became me. Y ser yo mismo. Amén. That's the thing that the bridal army needs to fight. Eso es lo que la novia tiene que pelear. Willing to lose something, a part of them. Dispuesta a perder una parte de ella o uno de sus miembros. Something that grew with them. Algo con lo cual creció en él dentro, con él dentro. Their hatred, their El anger, odio, la amargura, everything. Todo. Cut it away cortarlo y echarlo de sí and walk towards God. y caminar hacia su Dios o con Dios. That's what we must do. Eso es lo que tenemos que hacer. Amén. The stature of divine infinite glory. La estatura de la divina gloria Will be born in everything. es nacer de nuevo en todo. Amén. Revelations 21 verses 1 through 6. Revelación 21 del 1 al 6. Apocalipsis 21. I would like all of us to read this, Quiero que please. todos lo leamos. Amén. Del 1 al 6. Cristo viene. Aleluya. Gracias, Jesús. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Amén. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Do we all have it? Todos lo tenemos. Amén. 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 Well, let's read then. Vamos a leer. Aleluya. Adelante. Let's all read it then. Vamos a leer.
la 1, a las 2 y a las 3. Y cielo, Juan y yo, Juan, vi la santa ciudad, de Jerusalén, descendente del cielo, y fuerza para su marido. Oí la gran voz del cielo que decía: He aquí el tabernáculo de Dios con los hombres, y Él morará con ellos, y ellos serán su pueblo, y Dios mismo estará con ellos como su Dios. Enjugará Dios toda lágrima de los ojos de ellos, y ya no habrá muerte, ni habrá Ni dolor, porque las primeras cosas son pasadas. Y el que estaba sentado en el trono dijo: He aquí yo hago nuevas todas las cosas. Y me dijo: Escribe, porque estas palabras son fieles y verdaderas. Y díjome: Hecho es. Yo soy el alfa y el omega, el principio y el fin. El que tuviere sed, yo le daré la fuente del agua de la vida gratuitamente. Now I'll read it in English. Then I saw a new heaven and a new earth. For the old heaven and the old earth had passed away, and the sea was no longer there. Also I saw the holy city, New Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared like a bride beautifully dressed for her husband. I heard a loud voice from the throne say, See, God's Shekinah is with mankind, and He will live with them. They will be His people, and He Himself, God with them, will be their God. He will wipe away every tear from their eyes. There will no longer be any death, and there will no longer be any mourning, crying, or pain, because the old order has passed away. Then the one sitting on the throne said, Look, I am making everything new. Also he said, Write, these words are true and trustworthy. And he said, and he said to me, It is done. I am the A and the Z, the beginning and the end. Amen. To anyone who is thirsty, I myself will give water free of charge from the fountain of life. Amén. The sea will be gone. El mar pasará. Amén. Which sea? ¿Cuál mar? Del olvido. No more tears. No más lágrimas. No more mourning. No más mañanas. No, not mourning. Mourning. ¿Qué es eso? Read number 4. El 4. Llanto. Ya. Mourning. This is a different type of mourning. There'll be no more crying. No more lloro. No más llanto. Which one is it then? Aleluya. No more cry. It's okay. No habrá más llanto ni clamor. Yes, mourning. Why is this? ¿Qué es esto? Why is this? ¿Por qué es esto? Y llora. Because the laws are already written within our hearts, or placed within our hearts and written in our minds. Porque la ley ya está escrita, puesta en nuestro corazón y escrita en nuestras mentes.
And out of God came the new city. Y de Dios viene la nueva ciudad. Amén. And if we are to enter the new Jerusalem, Y si queremos entrar a la nueva Jerusalén, we'll have to be in God. tenemos que estar en Dios. Amén. And the only way to be in God, Y la única forma de estar en Dios es to have these laws of love and change in our tener hearts. estas leyes de amor y cambio en nuestras vidas. Amén. In everything. Aleluya. Amén. Aleluya. We have to forgive. Y también tenemos que perdonar. We Amén. have to love. Y también tenemos que amar. We have to get angry at Satan. Y le tenemos que dar el enojo a Satanás. And we have to fight. Y tenemos que pelear. Amén. That is how we enter. Esa es la forma de entrar. Thank you. Gracias. Gloria a Dios.